Hello, Pu Khual, tuni thu nam ning dong nuam ing a kingah dia, dam hia? Aw le, a kingah mah ei, hong dawng thei mah ning ei. Ina thu nam ning dong ning aw. Ina Pu Khual aw, tua leh, Jesu hang ina sat tam veipi tak a thuak penpen nam nih nam thum nong gen thei pak diam? Gen thei mah ning ei, tua nong dot tawh kisai ina Jesu hanga sat tam a thuak penpen khuang khatna, nihna pen guitar, thumna keyboard, lina i khut pek. Aw, lungdam ei le maw. Tua leh nam khat dong kik ning ina. Tua leh i Zogam, i Kawlgam ah e, moh lakah i kam sunga a om thei, moh lakah bang lim na sak penpen a leh Pu Khual nong gen thei pak diam? Aw, moh lakah maw, moh lakah hi leh bel ken siang ngiat le hang bel i Zogam Kawlgam ah bel ken haza mah lim sa pen ing ei.